Le tatouage, une pratique ancestrale dans la culture berbère. Disparue, voire interdite durant des décennies, elle renaît aujourd'hui avec un engouement particulier pour sa symbolique, sa technique, son esthétique, mais avant tout son histoire. Pour comprendre son histoire, il nous faut connaître son origine. C'est dans ce village de Lemsella, connu pour ses nombreux événements culturels comme la fête de la figue, que nous rencontrons Nenna Wardia. Âgée de 78 ans, Nenna Wardia nous livre son expérience et nous fait le récit intime de sa première séance de tatouage traditionnel berbère. Azul a setti. Azul ula d kečč a mmi. Lɛeslama, mreḥba yes-k. Ṣaḥit, ça va tiliḍ? Ça va, ma yebɣa Rebbi. Nnan-iyi-d di Fransa, ini-as i setti-k ad ɣ-d-tessefhem, ad d-tehder ciṭuḥ ɣef tcerraḍ-nni n zik et tout. Yerbeḥ. Nniɣ-as azekka ruḥ ɣer tmurt, ad as-iniɣ ad nexdem une vidéo tamecṭuḥt, ad tt-sseqsayeɣ, ad d-tessefhem ciṭuḥ ɣef tcerraḍ et tout, nniɣ-as mačči d aɣbel. Yerbeḥ. Donc, nniɣ-am-d ass-agi ad nexdem la vidéo-agi tamecṭuḥt, ad ɣ-d-tessefhmeḍ ciṭuḥ amek akk ɣef tcerraḍ-agi. Après ça kan, kra iseqsiyen am ten-id-fkeɣ, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ acḥal d leɛmer-im asmi i txedmeḍ ticerraḍ-inem timezwarut? Ad k-d-iniɣ ad iliɣ di 17 neɣ 14. Aṭas ayagi-nni. Meẓẓiyeɣ. 14 n sna? Ih, akkenni. 14 n sna txedmeḍ abrid akk amezwaru, ticerraḍin. Amezwaru, tiqcicin merra, nruḥ s lferḥ. Ah, mačči weḥd-m i truḥeḍ? Mačči weḥd-i. Llant akk teqcicin, meẓẓiyit, ur neẓri ara. Nruḥ kan s lferḥ, ad nwet ticraḍ, ur neẓri s wacu, ur neẓri ad d-jerḥent, ur neẓri. Donc, imi truḥeḍ, ur tessineḍ ara d acu i d ticraḍ, truḥeḍ kan akkagi, tenniḍ-as ad ruḥeɣ Ur nessin ara. Ad xedmeɣ ticraḍ. Ur ssineɣ, ur nessin ticraḍ nekkenti, axaṭer d timɣarin kan, nekkenti ur nessin ara amek i timɣarin nneɣ. Ur tesɛant akk ticraḍ, ta deg umgerḍ, kul yiwet anda s-iɛǧeb ad texdem ticraḍ, deg umgerḍ, deg unyir, zik, d ayen deg winat deg unyir, deg ifassen, deg umgerḍ. Wa s teɣzi, wa s Tin i d-yeddisin a ɛemmi, attan daxel-ina, lkader-nni, attan daxel-ina, ouais. Sɛiɣ-tt dihina. Faut ad tt-id-sekneɣ di la vidéo-agi, ad d-sekneɣ la photo-ines. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ, imi d-iruḥ wagi yettweccimen akka. Tenniḍ-iyi-d dakken di taddart-agi kan i yella, taddart d ljiran. D ljiran. Anda d-iruḥ lḥara-agi i d-iruḥ akka, yettili-yasen. Tfamilt. Imi d-iruḥ, ass-nni fi d-iruḥ akken, iruḥ-d akken ad iwcem Iruḥ-d tilawin n taddart. Iruḥ-d ad iwcem. Après, nekkenti ur neẓri ara. Mecṭuḥit, ur neẓri ara d acu, amek ara iwet ticraḍ, ur neẓri s wacu, ur neẓri, ur t-nesteqsa, ur aɣ-d-inni. Nruḥ ad nexdem ticraḍ, d aya. Anwi i d-iceyyeɛ abrid amezwaru bac teẓriḍ kemmini? Amek i teẓriḍ? Amek i ẓriɣ? Mi d-yewweḍ. Tura mi d-yewweḍ, tiqcicin ẓrant-tt akka, ẓrant-tt, netbeɛ-it akk, netbeɛ-it, netbeɛ-it merra ɣer dinna. Après, armi d-yebda, yebda ticraḍ. Netbeɛ-it ur aɣ-d-yenni, ur neẓri. D wanwa, d gma-k i yezwar neɣ d tiyaḍ? Deg-i, ur cfiɣ ara ma deg-i. Waqila, waqila, waqila d nekk. Waqila d nekk i d tamezwarut. D nekk, d nekk i d tamezwarut. Yeqqel-aɣ-d, tjerreḥ-d merra s lemcerḍa-nni. Tjerreḥ-d akk. Quand même, lkuraǧ-nni n temẓi ad tweḥḥdeḍ a Rebbi. Ur berrḥeɣ, ur yelli. Ṣebreɣ, yemma ur as-nniɣ, tt-irḥem Rebbi, ur teẓri. Mi d-wwḍeɣ kan, yuqem-itt-id, ixdem-as-id taẓult-nni. Ixdem-itt-id, zeqfen idammen. Zeqfen idammen, ruḥ-d s axxam. C'est le long de ce chemin, à travers ces ruelles ombragées, que le tatoueur pratiquait les séances de tatouage sur Nenna Wardia et les jeunes femmes du village. Aujourd'hui, les maisons traditionnelles se mêlent aux constructions plus modernes et font perdurer l'histoire du village. Imi d-teḥkuḍ, imi kem-id-steqsaɣ zgelli-nni, nniɣ-am-id amek akk i teḍra et tout, ṣafi tewwḍem ar dinna, yenna-yam-d ṣafi ad teqqimeḍ, netta yeqqim-d zdat-m. Amek i m-yexdem, isers-d lḥaǧa ar ɣur-s, d acu akk i yessexdem? Yessexdam ayen yessexdam akkenni, seg ttuqim, seg ttwecim. Tura amek ad tecfuḍ ara tin isers-d akk ayen. Yeqqim-d zdat-m, yeṭṭef-d, yexdem-it qbel s ustilu qbel, neɣ direct? Am akken ad tketbeḍ lḥaǧa qbel. Yeddisin-it qbel, après yexdem sufella, icerreḍ sufella. Après ad d-iṭṭef iqerray-nneɣ. Ad d-iṭṭef iqerray-nneɣ, ad ten-iḥers akka ar ɣur-s. Ad iqɛed winna imaxen akken ticraḍ, ad iqɛed iman-is, ur ttemḥiḥid ara. Weḥd-s kan, ur d-yeddi ara wayeḍ yid-s. Weḥd-s. Weḥd-s. Après, akka, d ṣṣber, d ṣṣber, ur nɛeggeḍ ara, ur nettru ara. Ixdem-itt-id, ixdem-as ddwa-nni, d taẓult neɣ d acu. Après dayen, s nnuba imir, s nnuba. Après tenna-s, i kem-icerḍ, d acu-t? D asennan neɣ? Lmcerḍa, xaṭi. Mačči d asennan. Ccɣel, lmcerḍa wissen n wacu-tt. Lmcerḍa i s-qqaren. Lmcerḍa i s-qqaren. D'accord. Ccɣel lmus, mačči akka lmus, lmus. Llan wayeḍ s usennan i t-xeddmen. Nnan-iyi-d llan wiyaḍ s usennan. Akka. Chaque taddart waqil s wacu i t-txeddem. Chaque mxallafen, chaque taddart amek. Lmcerḍa xir, acu kan, lɛebd ad t-ixdem, ad iṣber, ad iṣber. Ṣafi, netta ma kem-iweccem, ma m-ixdem ticraḍ-nni, ur ixeddem, ur d-yettaddam ara, parce que tenniḍ-iyi-d win i s-ixeddem akken, i s-yezmer i sufella, tenniḍ-iyi-d ixdem s taẓult. Taẓult? Parce que ma txeddem s taẓult akked zzit uzemmur. D yiɣed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad xelḍen akk wigi, ad s-rnun zzit uzemmur bac ad yuɣal ccɣel n waman. Après, ad yettcerraḍ, ad isengay, neɣ ad ixdem qbel akka i s-imussen, après ad s-yernu sufella. Amek i ixeddem? Sufella. Ṣafi, ad t-id-ijreḥ akk qbel, ad t-id-issin s tmcerḍt-nni. Ama yeddisini, iqeɛɛed-it akk. Lɛebd-nni kan akken ad iṣber kan akka, tiqeɛɛed, tiqeɛɛed, ama akka gar yirebbi-s. Ad ixdem akken ad s leɛqel ad t-iqeɛɛed, winna diɣen ur yettqluqul ara, winna ixedmen akkenni, tiqeɛɛed iman-is, umbeɛd netta ad t-iqeɛɛed merra, amek ara s-ixdem taẓult-nni, taẓult-nni. D'accord. Ad tt-id-iṭṭef s ufus-is neɣ ixeddem-itt s lḥaǧa nniḍen? Taẓult-nni, ccɣel winna n waman-nni. Akkagi, s lḥaǧa nniḍen. Ad tismir akkagi sufella? Sufella. Alamma, axaṭer yuɛer wilat-nni, s lmcerḍa-nni. Yettusemma mačči d arqaq ara t-ixdem. Ad d-iban, ad d-iban, lmcerḍa-nni tesbanay-d. Axaṭer asennan ur d-yettban ara. Ouais. Lmcerḍa-nni tettruḥ aṭas ar daxel. Lmcerḍa-nni tettruḥ aṭas ar daxel, neɣ d ṣṣber kan. Umbeɛd, aṭas i d-yettejraḥ. Ad d-iban. Yettejraḥ-d? Yettejraḥ-d. Xaṭer wigi tura, nekkini dagi xeddmeɣ, nɛam, di Fransa, ur d-ttejraḥen ara. Ttejraḥ-d ciṭuḥ, ur tẓerreḍ ara. Ad d-yettejraḥ. Ṣṣber kan. Mais ma ticraḍ tgerriz-d. Tettban-d mliḥ, tqeɛɛed-d. Umbeɛd, amek i yettuɣal akkagi, la couleur-nni-ines, amek i yettuɣal d azegzaw akken? Wissen acimi. Hata. Mačči d kunemti i s-ixeddmen, parce que llant kra n temɣarin, nnant-iyi-d xeddmen-as-t bac ad yeḥyu. Bac ad yeḥlu, xeddmen-as yiwet akkenni, d ccɣel n tjeǧǧigt, neɣ ur ẓriɣ d acu-tt, ttekksen-tt-id, xeddmen-tt akkagi, tteddzen-tt waqila. Après xeddmen-tt ɣef tatouage bac ad yeḥyu. Lḥeqq wagi, ama yella Ur texdimeḍ ara kemmini. Xaṭi. Ṣafi, xemmemt-it, truḥeḍ-d akken, teǧǧiḍ akkenni. Ur keččumt axxam sufella. Ulac. Ayen i s-d-iḍla akken, akkenni kan. D acu s-d-iḍla? D taẓult nniɣ-ak. D win akken bac ad yuɣal. Mi ara ad qqimeɣ, mi ara yekkiw, ad as-d-yernu. Ad as-d-yernu, mi ara yekkiw, ad yeqqim lɛebd ayen ikecmen akkenni. Après ad yesteɛfu, ad as-d-yernu mi rnakit, dayen. Après truḥeḍ-d akkenni, teǧǧiḍ akken. Ruḥeɣ-d akkenni normal. Acḥal teǧǧiḍ umbeɛd? Acḥal teǧǧiḍ bac yeḥya? Cfiɣ ara acḥal ǧǧiɣ. Kan akken i yeqqim. Ur sɛiɣ d acu ad xedmeɣ. Non, mais est-ce que, parce que iqerḥ-ikem imi d-tuɣal s axxam? Iqerḥ-ikem ciṭuḥ imi d-tuɣal s axxam? Ah, iqerḥ-iyi, iqerḥ-iyi. Acḥal i yeqqim, acḥal n lweqt i yeqqim bac yeḥla dayen, yelḥem akk uksum-nni? Akka, tura ur cfiɣ ara deg wass n ar ass-agi. Ur tecfiḍ ara? Ur cfiɣ ara. Maɛlic. Akka. Wagi mi d-ixdem akka dagi. Imi tewweḍ ar ɣur-s, issekna-m-id wiyaḍ, d acu ad textireḍ, est-ce que d kemm i t-yextaren, neɣ d netta, kemm txedmeḍ kan akka, netta yextar-d win tt-iɛeǧben? D netta i yextaren, jamais ẓriɣ amek ara tt-id-isuffeɣ. Safi, ur d-yewwi ara yid-s les dessins-nni. Chaque yiwet, ixeddem-as imir kan. Ad yeqqim akka, ad s-yeddisini imir kan. Atah, imir kan, wissen akken i tettexdem lemcerḍa-nni, texdem ddissin-nni, texdem. Axaṭer ur ɣ-d-iṣeḥ ara nḥeṣṣen s wacu, aṭas, aṭas i tetten deg icraḍ, imi s-isem i imuccen. Mi ur ɣ-d-iṣeḥ ara ad tt-nuqem d acu-tt. Kid akkenni i tt-id-yewwi telha. Mi s-yexdem akkenni, kulci teffeɣ-d akken ilaq. Tfehmeḍ? Teffeɣ-d akken ilaq. D wamek i s-yexdem akk imir-nni kit ayen nniḍen sufella. Acḥal n lesnin-agi tura. Ḥaca izi-agi i Ah, safi tesɛiḍ wayeḍ dagi? Netta i t-id-ixedmen izi. Ur d-yettbin ara. Ah, yettbin-d ciṭuḥ. Ciṭuḥ. Xaṭer yegma fell-as weksum. Hada. Wagi, lukan ad m-d-iniɣ tura, nexdem-it, wid ixeddmen tura ttqelliben ɣef les dessins akk n zik. Wigi akk i nettwecim akka, wid imaziɣen. Lukan ad m-d-iniɣ d acu lmeɛna-s. Tura ufan d acu lmeɛna-s, sfehmen-t-id. Amek? Wagi tesɛiḍ akka kemmini, am t-id-fkeɣ d lemtel, wagi tesɛiḍ akka kemmini, yessefham-d tameṭṭut. Wagi d lmeɛna-s. D tidet. D winna i xedmeɣ dagi, ata. D yiwen i sɛiɣ da, d yiwen i sɛiɣ dagi, sɛiɣ dagi. Ṣaḥḥit. Ticreḍt-agi txedmeḍ akka kemmini dagi. Wwḍeɣ imi lliɣ di Fransa, am s-id-ḥkuɣ ass-agi. Imi lliɣ di Fransa, xedmeɣ-tt-id deffir umeẓẓuɣ-iw. D tagi tesɛiḍ akka, sɛiɣ la photo-inem deg uxxam. Ruḥ ar yiwet dinna txeddem ticraḍ-agi. Qqaren-as Marie, i s-qqaren. Wwḍeɣ ar ɣur-s, nniɣ-as ma ara texdmeḍ ticreḍt i tesɛa setti. Leɛnaya. Texdem-iyi-d ticreḍt i tesɛiḍ kemmini, ndisini-tt-id, texdem-iyi-tt-id kif kif-itt deffir-agi. Ad taf deffir umeẓẓuɣ-iw. Kif kif-itt. Kif kif-itt. Ticreḍt i tesɛiḍ acu ay sɛiɣ. Nniɣ-as ad xedmeɣ ticreḍt i texdem setti. Ya, da teffeɣ-d. Teffeɣ-d, tagi tesɛiḍ kemmini, sɛiɣ nekkini. Tura teẓriḍ. Acimi tura wagi, mmi? Mi lmeɛna-s wagi tameṭṭut. Tagi d lmeɛna-s. Axaṭer imezwura i d-nelḥeq yak nekk-d meẓẓiyen, meẓẓiyit. Imezwura merra ulac tin ur nesɛi ara ticraḍ. Tigi d laṣel. Akka, ticraḍ-agi d laṣel. Ayen nufa-t-id, wa yessaf-it-id wa, kul wa yessaf-it-id, waqila tura nekker-d mecṭuḥit d imɣaren, nekker-d d imecṭuḥen, nẓer tilawin, ama d tamɣart, ama d tilemẓit. Ticraḍ-agi llant, llant. Kul yiwen akken i t-ibɣa. Kul yiwen, nekkni lḥaṣun mačči d win nebɣa, ad s-nini xedmeɣ-tt-id akka neɣ akka. Yewwet-aɣ-tt-id kan win yettweccimen d aya. Kul netta i yeẓran amek i tt-id-ixdem, ur neẓri ara. Nruḥ kan ad necreḍ, ur nessin, ur neẓri ara, ur nessin acu ara yexdem. Axaṭer llan wid i t-id-issefhamen, axaṭer tilawin n zik llant tid yeẓran. Llant tid yeẓran. Llant tid yeẓran, tixedmin, llant tid yeẓran, même ayen ttdisinin zik ɣef ufexxar. Afexxar yesɛa lmeɛna wayen ttdisinin sufella. Ḥlal. Les dessins akk yesɛa lmeɛna. Afexxar, ttdisinin, xeddmen-as akka, ma d tiḍebsiyin, ama d kullec akk d iḍebsiyen. Merra xeddmen-as ticraḍ-agi-nni. Ḥefḍent-t, xeddment-t tura i wayen ufexxar. Ticki, am sekneɣ sɛiɣ kra n tecraḍ ɣef l'ordinateur-inu. Am d-sekneɣ kra n les dessins, am d-sfehmeɣ d acu-ten. Akka. Ticraḍ n Leqbayel, Leqbayel Imaziɣen akken ma llan, mačči ḥaca Leqbayel. Parce que llan di Merruk, Imaziɣen akken ma llan. Akka. Llan di Merruk, llan di Tunes, di Lezzayer, llan anda nniḍen. Llan, llan merra. Surtout di Lezzayer, surtout Leqbayel xeddmen-ten, mais llan anda nniḍen. Akka. Nekkini. Ikessar, semḥ-iyi, ikessar. Ar Icawiyen sɛan-ten. D Imaziɣen. D tidet, Imaziɣen. Akka. Icawiyen sɛan-ten. Akka. Tigi d laṣel. Ticraḍ-agi d laṣel. Ya d acu, kul yiwen amek. Amek i t-iwet. Wa ad ixdem am tigi txedmeḍ akka, Ad t-ixdem akkagi deg idis akkagini, ad t-idewwer akkagi, teffeɣ-d swaswa. Akkagi f idisan, akkagi ad izwan f idisan merra, dɣa swaswa am tigi. Yiwen akka d aɣezfan, ad s-ixdem am tigi, akkagi. Akkagi. Sɛiɣ daɣen tigi. Akkagi, swaswa am tigi, deg umgarḍ syagi alamma d da, alamma d dagi. Après, am tigi swaswa. Après, llan wiyaḍ, ad s-ixdem akka, d tidist, akka. Kul yiwen amek, ad s-ixdem akka, am izerman, akka uka merra. Dɣa mi d-thedreḍ akka tura, imi d-tenniḍ akka, llant tid i t-ixeddmen akkagi. Setti, yemma-s n jeddi. Tenniḍ-iyi-d tesɛa tin i d-nehder zgelli am BBC. Tesɛa. Ur s-d-cfiɣ ara. Ur s-d-cfiɣ ara. Sɛiɣ waqila asmi temmut sɛiɣ, tenniḍ-iyi-d sɛiɣ aseggas. 8 wagguren waqila. 8 wagguren, akkenni. Tenniḍ-iyi-d nettat tesɛa dagi, teččur amgerḍ-is, tenniḍ-iyi-d izerman. Teččur. Tenniḍ-iyi-d izerman i tesɛa. Izerman, akken kul yiwen akken i yebɣa ad s-ixdem. Axaṭer nutni, mačči d am nekkti, nutni tigini mecṭuḥit, ur neẓri ara. Ur nessin ara akk. Nruḥ kan ur neẓri d acu ara. Dagi m-teqqareɣ, safi nettat teẓra d acu lmeɛna-s akk wannect-nni. Teẓra acu lmeɛna-s. Ata, dagi m-teqqareɣ. Zik ẓran d acu lmeɛna-s. Zik-nni ẓran, ur t-kkaten ara akken d imecṭuḥen. Ma ẓran acu lmeɛna-nsen, kul yiwen akken s-yeɛǧeb ad t-id-ixdem. Ad s-yini ad yaweḍ tura ar din, ad s-yini xdem-iyi-d akka, akka i tebɣi, akka i bɣiɣ. Wagi d acu-t, wagi d acu-t? D acu-t, après ad as-d-yini, wa d tixxamin, am tigi, izerman, d tixxamin, akk akka. Nekk sɛiɣ azrem dagi. Ata uzrem. Wagi d azrem imaziɣen. Ɛemmi-k, ad t-yerḥem Rebbi. Aywa. Yesɛa deg uɛrur ticraḍ. Yesɛa. Netta yesɛa aṭas. Yesɛa aṭas, ẓriɣ. Deg uɛrur. Safi, ticraḍ-agi d laṣel. Ẓriḍ a mmi, surtout, surtout, surtout deg umgarḍ. Ḥemmlen tigi. Tigi akkit. Tigi txedmeḍ akka. Ḥemmlen, ih, ad xedmen akka yiwen d aɣezfan, ad s-tebɛen tigi. Akka di tlemmast. Akka, di tlemmast, akka dɣa. Ad s-uqmen akka gini. Tigi ḥemmlent-t mliḥ, mliḥ, tigi. Timdewwrin-agi. Après, ad xedmen, qqaren-as anebdad. Tenniḍ-iyi-d ass-nni, anebdad. Après, ad s-xedmen akk ukaṣi-agi. Ad d-yuɣal akkagi. Akkagini, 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 yettizyin mliḥ. Akkagi diɣen, mačči yiwen. Anɛam. Akkagi. Après, alamma d tagini, axaṭer cebḥent mliḥ. Nekkini ufiɣ-tt-id meẓẓiyet, meẓẓiyet, nufa-d timɣarin, lejdud-nneɣ xedment-tt. Xedment-tt ama deg wenyir, deg wenyir ad xedment. Akka, tamɣart-iw, ad tt-irḥem Rebbi, ad texdem-itt akka dagi, wagi merra yeččur, akkagi, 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 yesɛa merra tagi. Ulac ticreḍt ad ixdem akkagi. Wagi lmeɛna-s tameṭṭut, tameṭṭut. Wagi, wagi yesɛa lmeɛna, yesɛa ccbaḥa. Ulac lɛebd ur t-nexdim ara deg ifassen, akkagi, akkagi d izerman deg ifassen, ifassen. Ssneɣ yiwen, d ameddakel-iw, yexdem akkenni. Dagi. Ihi, ticraḍ-agi d laṣel, nufa-t nekker-d d imecṭiṭuḥen, qqleɣ meqqer, nufa-t, xas akken meẓẓiyit, nettḥeṣṣin, nettḥeṣṣin ifassen, nettḥeṣṣin lɛebd. Ulac win ur t-newwit ara. Ad kem-steqsiɣ fell-am, imi tfukeḍ ticreḍt-nni, tenniḍ-iyi-d uɣaleɣ-d s axxam. D acu m-d-tenna deg uxxam imi d-tewwḍeḍ s axxam? Ur yi-d-nnin ara, ur yi-d-nnin ara, xaṭer ẓran meẓẓiyeɣ, yerna twenneɛ. Twenneɛ, tgerrez. Donc yemma-m ulac acu m-d-tenna? Ulac d acu i yi-d-tenna. Est-ce que uqbel ad truḥeḍ ar ɣur-s, tenniḍ-as neɣ ur s-tenniḍ ara? Est-ce que tcawreḍ-tt? Ur s-nniɣ ara, meẓẓiyeɣ, xaṭer ur ẓriɣ ara. Ddiɣ kan d teqcicin. Ur tcawreḍ ara? Ur cawreɣ ara. Cawreɣ, axaṭer yettusemma, amek ara d-tiniḍ, xedment, aṭas i t-ixeddmen. Aṭas. D laṣel tigi-nneɣ, nniɣ-ak, tigi d laṣel imaziɣen. Xedment-t, aṭas i t-ixeddmen, u mbeɛd akken ulac d acu ara d-tini. Anda i neɣ d tefreḥ i tefreḥ. Xaṭer Akka, tugad imi ar tura ma tenna-yi-d ruḥ ad tt-id-tawiḍ, tugad ad agiɣ neɣ tugad ad ttruɣ neɣ. Nekkini d lferḥ i nefreḥ. Nefreḥ. Mi newweḍ kan ɣer dinna, nefreḥ, ur neẓri d acu ara, amek ara tt-id-yessufeɣ, ur neẓri d acu ara yexdem, ur neẓri. Xaṭer d temẓi. Après, asmi meqqrit, aṭas, aṭas i tt-isɛan, aṭas i tt-iwten. Acḥal taddart-nneɣ, aṭas i tt-isɛan. Asmi bdan diɣen-ik-it deg winat, deg yexxamen. Ticraḍ deg yexxamen. Ttɛeddin-d ɣef yexxamen? Mačči d bab n uxxam. D bab n uxxam ad iselɣ axxam-is, ad ixdem ticraḍ. Akka. Xedment-t di leḥyuḍ. Akka nxeddem akka akk tura, même tura, dagi txeddem Amal weltma. Abrid-inna ma teffɣeḍ deg uxxam, teẓriḍ, d Amal, Amal akked Wahiba. Nxeddem-it même di Fransa, nxeddem-it deg iberdan akken d. D ccbaḥa yelhan. Tigini di zik, di zik llant-nni. Di zik llant. Cebḥit, lhant, ulac win ur tt-nḥemmel ara. Win ur tt-nḥemmel ara, yeskaddeb-ak. Am d-rnuɣ asteqsi aneggaru, imi d-nniɣ akka win ur tt-nḥemmel ara. Lukan mazal-ikem di lǧehd-inem am zik. Lukan mazal zik-nni et tout. Ad d-iruḥ tura yiwen ixeddem ticraḍ. Lukan mazal lǧehd-nni et tout, est-ce que tebɣiḍ kemm ad txedmeḍ ticraḍ? Nxal lukan ad d-iruḥ. Ɣas lukan mazal-iyi, mačči d tagi kan ara xedmeɣ. Xedmeɣ aṭas, a s-iniɣ ur xdimeɣ ara i umgaḍ, i win yerna meẓẓiyeɣ, a s-iniɣ tura ad xedmeɣ. Mi lukan i tḥadreḍ, neɣ, yeɛni, akka, ma sɛiɣ lkuraǧ, ad t-xedmeɣ. Atan, ama d izerman, ama akken. Mbeɛd, akken i tt-steqsaɣ, kemm tebɣiḍ ar tura tḥemmleḍ ticraḍ, acuɣer ma d-iruḥ, lukan tesɛiḍ lkuraǧ, lukan mazal lǧehd-nni-inem, acuɣer i tebɣiḍ ad ternuḍ ticraḍ? Ḥemmleɣ-tent. Axaṭer ḥemmleɣ-tent, axaṭer ḥemmlen-tent akk medden. Ḥemmlen-tent. Xaṭer steqsaɣ-kem-id zgelli-nni, uqbel ad tebduḍ la vidéo-agi, neɣ mi iḍelli, ur cfiɣ ara. Tenniḍ-iyi-d, nniɣ-am-d acuɣer i tebɣiḍ ad ternuḍ, tenniḍ-iyi-d axaṭer ma rniɣ, lhant, tenniḍ-d yiwen ma yesɛa un problème daxel neɣ acu, lhant. Teffeɣ-it-id tkeẓẓult neɣ mi iqerreḥ-it, ad xedmen ticraḍ. Akkagi. Akka. Ulac win ur ten-nxeddem. Est-ce que d ayen, xaṭer nnan-iyi-d même llan wid yesɛan lehlakat daxel. Win ma lehlak idammen waqila, neɣ? Ama deg ufus, ama deg uḍar, ama deg umgaḍ. Ma ad agella yeǧhid ara akka i tenniḍ, akkagi ur yeǧhid ara, neɣ yes yettḥussu, ad isiweḍ ticraḍ. Ad yewwet, akka, hata, mi yuqem, amek i s-qqaren akkenni, Legwaṭ. Nnan-iyi-d legwaṭ-agi xeddmen-as zik ticraḍ dagi bac ad yekkes. Xeddmen-as. Ki d-nnan. Akkagi i d-nniɣ, xeddmen-as a mmi. Mitel tura ad yeṭṭil akkagini, ikukra, icukk akkagini, ad as-yewwet. Iqerreḥ-iten afus, ifassen, llan agad itteffeɣ dinat. Ḥellun après? Ma yemken ad ḥellun. Swaswa amkan-nni. Llan agad teffeɣ teckiɛt-ben. Leɛtab. As-wten ticraḍ. Ad ruḥen ar bu tecraḍ, ad as-wten ticraḍ. Axaṭer d leɛtab yetteffeɣ-d win ad teẓẓuḍ. Ad as-wten ticraḍ. Ama d ifassen, ama d iḍarren, ama d amgaḍ. Kullec. Après zik, anda akk i txeddmen ticraḍ akk i meḍqan, yella unyir? Yella dagi. Deg unyir. Xeddmen-d akk dagi? Xeddmen-d akk dagi neɣ xaṭi? Anida? Deg idmaren et tout. Alamma d dagi, ad xedmen dagi, alamma d da. Umbeɛd deg uɛrur xeddmen? Deg uɛrur ifassen, xeddmen ṣafi, xeddmen akk di lǧetta, akk bnadem xeddmen. Akk xeddmen merra. Chaque yiwen kan amek. Chaque yiwen akken i s-yeɛǧeb neɣ amek, kul yiwen amek i yebɣa. I kemmi, d acu tenniḍ di tecraḍ-agi sɛiɣ dagi akked dagi, tigi Imaziɣen? Ɛǧbent-am neɣ xaṭi? Aḥli, ackit ad teqqar-iyi, neɣ tin nxeddem akkagini. Dayen nehḍer-d ɣef kulci, ihi. Ah oui. Ṣaḥit a setti. A sidi. Ad kem-ssudneɣ.